Naiklai naiwi khoroksa phano sininai tei Kaitorno naituknai kwrwi de ba, kwrwi de tong? Naikhlai naikha, borok bebakno lama korojak baikha, bebakno selengma singcha wngbaikha. Khoroksa phano samung kaham tangnai kwrwikha, katswi khoroksa phano ya. Chwng bujiwi srai srai khlai. Butu asa, jemon chwng Kaitorno twiwi chwng sai mano, baksa 10 bosor, baksa 15 bosor, baksa 1 bosor, baksa 50 no lai tongo, Kaitorno twiwi, Kaitorno surinai. Omo chwng tini nugo oro Daud raja kaisa borok butu asani twiwi rwchapmung rwchapmani. Thik abono chwng tini Kaitorno twiwi, tei Kaitorni thano chwng swrangri toni mankha, tei Kaitorno chwng hamri toni mankha, chini khuk bai Kaitorno chwng lobwi tong mankha. Abono chwng tini chini thani o Pol srai srai phai. Chwng Kaitor oro chwng naikhlai naikha je chwng je tongnai tini. Oro chwng kisisa borok wng mano. Tei tini Kaitorni twiwi chwng tini program bwtang rok chwng khlai mankha. Abono Kaitor naio je chini thani o Kaitor naikhlaimani. Je Daud raja rwchapmani. Chwng tini a rwchapmani jaga chwng torwi tongo. Chwng siwi mano, ani slai rwchapnai kwrwng tei ani slai kok sanai kwrwng tei tong mano. Hinba tinini jorao, tini Kaitorni lailama salo chwng tini chwng bini dagimao chwngno tore toni, chwng to tongnai, abono chwng naina nango. Chwng tamokno chwng tini Kaitor chwngno uanama singcha chini thani o hamya khlaikha khe chwng sai mangla. Chwng nugwi mobile o nai khe chwng nugo, Africa rogo khamlai tongo. Tamo nai khe di yang sagol dema kwrwngwi yang o mono kwrwngwi no rongkha bala. Yang Maharani twi, yang Bangla border, yang Kumarghat twi. Abo twi chini oro khamkhai chwng boro tongnai. Abo se. Tamo nai khe chini para khoroksa khamkha khe chwng tei kisa para o thangwi chwng sorona thang tongna nango. Hinba o jaga ta o hai kwrwi. Colony o 100 poribar, 200 poribar, 10,000 poribar khamkha. Thik abono tini kintu chwng sara world o chwng nugo je America hai desh kaham kwrwi, Kaitorno mannai kwrwi, bebak rang poisa o hindi gwnang. Hinba tini bo Kaitorni raida twi tongkhna. Kaitor dagima twi tongkhna. Kintu Kaitorni kok aroni bisingtwi nini English hindi nini sikha dikha ni kwbangma manwi swnamna hwnwi a jaga no chwngno bujai phai. Kintu borokni thani o Kaitor riya hwnkhe o uansukma rok, o je Kaitor je borokno chongma rok abo kwrwi hwnkhe borok khlai tongkha. Kintu khlai phano borokno Kaitor kintu hamari rikha. Tei Kaitor borokno naikha. Abo tong phano kintu borok tini ulta khe bujiman bagwino abo tei Kaitorni swlaimung borok tini khlai mano. Thik abo haino chwng tini chwng borok chwng mothani bisingo bo haino chwng tini Kaitorni dagima o chwng thikno tongo. Hai phano chwng bising bising kwbangma tongo, kuchuk khasai tongo. Tini chwng a jaga chwng himnai tongkhai, a jaga thangnai tongkhai. Chwng ba haino jemon o hor bai tini o desh o sokjakma hai, chini thani bo sokjaknani abo phainai. Chini phola bo abo hai sokomorjaknani bagwi phainai. Khe aboni bagwino sao je Kaitor naikhe naikha khe. Kaitor, Kaitor, Kaitor tongmano twiwi chuknohao tongtwtwi. Chuknohao tongtwtwi borokno naikhlainai khoroksano nai tei Kaitorno naikhlai naitwtwi tong, naikhlai naikha. Naikhlai khoroksa phano siniya tei Kaitorno naituknai de tong. Nai, Kode tong. Kode tong. Naikhlai naikha. Abono chini thani o Kaitor chwng tini o kisa wngphano Kaitor tongo chwng bai. Naikhlai nai chini bisingo bo. Chini nukhung rogo naikhlai nai. Aborok bahai khlai tong. Jemon chwng buma bupha chwngno naima hai, Kaitor bo chwngno naiwi tongo. Aborok bahai khlai choli. Chwng yak khnakha je, chini district ni bisingo tai chini motha rok bisingo hamya to khlai laio thikno, kintu kaham bo chwng tini malaio, chwng pastor rok ni bisingtwi se nukha, chwng kaham no khlai laio. Thik abono Kaitor ni thani se chwng tini o dagima o chwng kore tong, abo se chwng naina nangnai. Ka abono chwng tei kaisa pot nai laiano. Chwng jemon Kaitorno suri kha, Kaitorno romwi sakha, abo hwno chwng tini hamya o kwlairwi tong, tei chwng bono thangwi tong, abo Kaitor bebakno sio. Abono chwng yakarlai phuru phuru chwng Kaitorni samungo tei Kaitorno poito khlaima jaga chwng rwlaiano, Kaitorno teibo chwng kha bai suri laiano, tei phaidi tei kisa naiano. Abo wngkha Mathai 25 ni 31. Abo tongna bagwi ang nono jora rwo. Abo hai kokthai bokhorok tongo. Buj kotor tongo, uanama singcha oro bo. 25 ni 31. 31 na? Tongo tei tola o. 31 ni bojora. 35, 25 ni 31 kisa pori di. Oro kokthai bokhorokno uanama singcha swi tongo. Oro kokthai bokhorok swi tongo buj kotor. Borokni sajla bugra wngwi bebak suarirok bai phaiphuru bo bini achukthaio kuchugo achuknai. Achukna. Abono chwng sina nango. Jisu phainai, tei waisa phainai. Kintu aphuru chwng joto jotono chwng nugo mobile rogo, second coming abo je Jisu o jaga borokni aphuru kok ang hamya khlai kai oro khuluk rijakmani. Kintu kebo phano thangwi liya. Abono chwng tini paithakni jorao chwng tini Kaitorno twiwi chwng kubui khe tongwi, chwng buj soini jorao chwng kubui khe bwsarnani nango. Tei chwng bini samungrokno chwng tangna nango. Tei bono suri tongna nango. Abono twiwino chwng tini buj kotor chwngno thumjaknai salsa salsa. Chwng thwi thang phano chini khna thwiya. Jephuru Jisu Khristo phaino swngcharo, aphuru nang phaiano je, thik Jisu phaikha hwnwi chwngbo buj thumjaknai. Aphuru chini history, aphuru chwng je Kaitorno surimani, aphuru bui tongma phano phunukjaknai buini, jemon publicity kotor kotor phunukjakma hai, computer jemon type khlaijakma hai, chini je history, Kaitorno twiwi chwng tamo khlaikha, tei chwng chwrai phuruni simi o jaga kwbangmano phunukjaknai. Chwng bui tongmani, kwbangma chwng chaya khaimani aborokno chwng phunukjaknai. Abono chwng tini kaham o khlaina thangkhai chwng tamo khlaina nang? Arono chwng nugo teisa. Jisu jephuru bini sagrirokno sao, chwng hwnkhe kaisa borokno chariwi maya, khaliwi maya. Kintu sagrirok Jisuno sakha je, norok ano charikha, ang ok thwi tongphuru norok ano charikha, ang ri kwrwi tongphuru norok ano ri chumrikha, ang jelo chobjak tongphuru norok ano naikha hwnwi Jisu rwngthoma bai bini sagrirokno sao. Abo bo chwng nailaiano, abo hwnkhe, 35 tei 36. Porinai jora bo. Abo kothoma no. Ang ok thwiwi phuru norok ano charwkha, ang twi kang phuru norok ano khanrwkha, ano sini ya phuruno norok ano nugo. Kasa rwkha. Nogo kasa rwkha. Abono chwng se mano. Chwng tini chini thani o chini nukhungo bigra wngwi mano. Tei kwrwi tongmano. Abono chini bwkhao chwng naharlaina nango. Chwng kwrwi bai naharlaina nango. Baksa rang puisa tongo, baksa kwrwi. Tei ma chwng Kaitorno je chwng mannai rok le chwng kwrwi mang se. Jotono salo aji khai jotono o salsani bagwi aji, tei salsani bara chwng aji manya. Ang bagwino sao je, Jisu Khristo bini sagrirokno. Hai phano boroni sagrirok se miya, hodasa chwng buphuru no charikha, buphuru kanikha. Kintu ba bo songbai se. Jemon chwng tini kaisa borok laha lati nang tongkha, bo chanani mai kwrwi, thumna twi kwrwi. Bono twi khan rikha, tei bono chamung kaham rikha, abono chini Jisuno, abono chini Kaitorno charimani khanimani khlaio. Abono chwng tini chwng bujikhai khai chini thani-o chwng jorao chwng kwbangma jorano chwng pailaiya hailaiya. Kuno somoyo chwng kaisa no nainani phano chini thani jora kwrwi thango. Abono chini bisingo chwng bujikhaina nango. Chwng ma chaya ma nungya wng tongphuru chwng Kaitorno pokya, hamya chaya wng tongphuru chwng Kaitorno pokya, chwng Kaitorno chwng teibo Kaitor thani surinani nango, Kaitorno lobna nango. Tei abono sawino ang kokno o jora phano Kaitorni kokthai rok chaya chuya sajakma Kaitor nakarthung, sama khe joto thani hamari khaithung. Amen. Nai, chwng bwskango himnai. Kari chwng abo panda paithak khe thangnai, sabaino, chwng suriwi. Lama ani bini. 120 number. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surjak thung, nini ha phai thung, nini muchung twi chuknoha wngma hai, o hai bo hai no wng thung. Tini nangma samung chwngno rwdi, bui chini hamya khlaimano chwng nakardi, nwngbo chini hamya khlaimano nakardi. Chwngno belai khe ta amjokdi, phiya hamya chwngno nakardi. Tai tamo khe ha, phan kwrak, tai chwngsacha, tai mol brum brum bebak nini mang se. Amen. Aswk jora tino, tinini pandani live hambai norokno, ang bai kwrwngma bagwi. Belai belai khe hambai, tinini worship panda chini orono paikha. Norok ang bai baksa kwrwngma bagwi norokno belai belai khe hambai. Aswkno haino hai malainai swkangni Sunday o, 26 tarikh o. Aphuru norokno koyo phaina bagwi. Omo khe chini church. Aswk jora tino tinini panda. Chwng khe chini norok bo phaidi, chwng bai kwrwng phaidi. Chini church o Kaitorno lobna bagwi norokno koyo. Chini venue hwnkhe location hwnkhe Saidasura Local Church of Tripura, ECT.